Tere siit Euroopa Parlamendi Strasbourgist on kolmapäeva õhtupoolik 8. juuli 2026 ja peagi on lõppemas keset suve täiskogu istungite nädal, kus on toimunud loomulikult debatid, hääletused ja kõik muud kohtumised, toimetamised. Üldiselt ma peaks tegema selle nädala ülevaate oma valijatele, mittevalijatele, sõpradele, vaenlastele neljapäeval, kuid kuna ma pean täna õhtul lendama lihtsalt suht peagi varsti Etioopiasse, siis seetõttu teeme seda kolmapäeval. Kuid mis on toimunud ja miks Etioopia? Seletan kohe lahti, ei ole puhkus, vaid puhtalt seotud tööga. Esiteks, seoses hääletustest, ka mingil määral Eesti sotsiaalmeedias on korra see läbi käinud juba, et Euroopa Liidus siis arutletakse uuesti selle üle, et kas chat control 1.0 peaks jätkuma või mitte. Tuletan meelde siis inimestele, kes võib-olla mõne kuuga on asjad võib-olla ära unustanud, pole jälginud seda teemat. Nimelt kuni 3. aprillini sel aastal kehtis siis Euroopa Liidus selline kokkulepe, määrus, mis andis tehnoloogiafirmadele vabatahtliku võimaluse skanneerida inimeste siis vestlusi, leidmaks viiteid lapspornograafiale, laste ärakasutamisele, ühesõnaga tabada pedofiile. Kõige hullemaid värdjad, kellel tegelikult ei peaks olema eluõigust, aga see selleks. Et kas neil oleks see õigus olemas, et monitoorida, et leidmaks siis neid inimesi. 3. aprillini see määrus kehtis ja siis see lõpetas kehtivuse ja Euroopa Parlamendis hääletus, mis oleks pikendanud määruse kehtivust, kukkus läbi. Ka mina siis hääletasin nõnda, et see ei kehtiks edasi. Kuna Euroopa Komisjon tuli välja siis väga kehva plaaniga, umbes kiirkorras, et nüüd, kuna Euroopa Liidus polnud kokku lepitud uue määruse siis kontseptsioonis, siis tuldi kiirkorras parlamenti, öeldi, et kiitke nüüd ruttu heaks, et see määrus kehtiks ka ajutiselt edasi. Seega viimased siis mai, juuni, juuli, viimased üle 3 kuu ei ole olnud siis ühtegi õiguslikku raamistikku, mille kohaselt tehnoloogiaettevõtted siis saaksid kuidagigi monitoorida siis viiteid sellele, et leida midagi pedofiilidele viitavaid sõnumeid või tegevust. Ja nüüd siin ongi siis põhiline küsimus. Nüüd eile ehk teisipäeval tuli siis hääletusele erakorralise protseduuri taotlus, et Euroopa Parlament saaks erakorraliselt kiirkorras siis menetleda selle chat control 1.0 uuesti rakendamist, nii nagu ta oli 3. aprillini viimased aastad. Mina hääletasin selle kiirkorra menetluse vastu, kuid paarikümne häälega see läks läbi, mis tähendab seda, et nüüd Euroopa Parlamendis tuleb homme ehk neljapäeval hääletusele selle määruse rakendamine, mille kohaselt siis vabatahtlikult ettevõtted saaksid taas kontrollida, nii nagu nad kontrollisid viimased aastad. Ja siin on nüüd ütleme nii vastuhääli kui poolthääli. Ja ausalt öeldes mõlemal poolel on argumente. Esiteks chat control 2.0, millest on ka räägitud viimased aasta aega, oleks pannud justkui kohustuse hakata siis inimeste sõnumitest tuhnima sellele ettekäändele, et avastada siis lapspornograafiale, laste ärakasutamisele viitavaid sõnumeid või tegevust. Ja see oleks loomulikult juba totaalse jälgimisühiskonna rakendamine, kus tegelikult enam mitte mingit privaatsust inimestel ei ole, kes omavahel vestlevad Messengeris, Whatsappis, Snapchatis, kus iganes veel. Ehk siin pole küsimuski, et selle vastu tuleb olla. Chat control 1.0 jällegi, alles siin mõned päevad tagasi saatis Eesti Lastekaitsjate Liidu esindaja kirja kõigile Eesti Euroopa Parlamendi liikmetele, et kuidas nemad toetavad seda chat control 1.0, et kuna on tõesti tõusnud aastate jooksul laste seksuaalne ärakasutamine ja neid inimesi tuleb tabada. Samas me teame, et pedofiilid ei tegutse ainult sõnumirakendustes, vaid ka tumeveebis, kust ongi väga raske inimesi tabada, neid pedofiile. Nii et siin on mitme otsaga asi, kuid homme tuleb see hääletusele. Ma pigem ennustan, et see chat control 1.0 uuesti rakendamine, nii nagu ta oli 3. aprillini, see läheb läbi, kuna eile ehk teisipäeval selle kiirkorra menetluse taotlus läks läbi umbes 20-25 häälega. Ehk et umbes 350 oli poolt, umbes 330 oli vastu, oli see häält tasakaal, mis tõttu siis tõenäoliselt läheb homme läbi, kuid kuna ma pean lendama täna õhtul Etioopiasse, siis ma paraku ise hääletusel osaleda ei saa. Nõnda, aga muidugi, mis puudutab üldse sõnumisaladust, siis paraku peame nentima olukorda, et ega täielikku privaatsust kahjuks ei ole, sest inimesed, kes iganes vahetavad omavahel sõnumeid sõnumirakendustes,
maksavad ka pangakaardiga, kasutavad nutitelefone Google Mapsiga, siis paraku suurel vennal on väga palju suuri võimalusi, et jälgida inimeste tegevust, kus nad käivad, kellega käivad, mida ostavad, mida tarbivad. Et paraku inimeste privaatsus on ääretult oluline küsimus, mida tuleb kaitsta, eriti praegusel tehnoloogia ajastul ja tehisintellekti arengu ajastul. Nii et see on väga selline nagu sensitiivne, kriitiline küsimus. Etioopias toimub aga julgeolekukonverents, kus ma pean osalema ja lihtsalt esinema. Nimelt iga aasta detsembris toimub see põhikonverents Washingtonis ja aasta vältel toimuvad need sarnased konverentsid ka mõndades maailma paikades. Ja kuna siit lennuühendus Frankfurtist Etioopiasse on piisavalt kiire ja ei ole väga pikk lend, siis on mul võimalik lihtsalt siit mugavalt minna. Konverentsi korraldab juba aastaid endine congressman Robert Pittenger, juba väärikas eas elupõline poliitik olnud ja tema siis korraldab parlamentaarset konverentsi, kus umbes 60-70 riigi rahvusparlamentide esindajad, liikmed osalevad. Teemadeks on küberjulgeolek, tehisaru areng, võitlus narkokartellidega, julgeolekuküsimused, inimkaubandus ja üldiselt minu temaatika on olnud alati selle konverentsil just nimelt, mis puudutab julgeolekut, Venemaa tegevust, Hiinat, liitlassuhted Ameerika Ühendriikidega. Nii et kuna ma pean seal lihtsalt reedel esinema teemal, et kuidas Hiina mõjutab Afrikat ja mida see tähendab globaalses kontekstis, eriti just suhetele Ameerika Ühendriikide ja Euroopa riikidega, siis seetõttu pean ma täna õhtul paraku ära lendama. Ja olen seal põhimõtteliselt ainult ühe öö ja lendan kohe tagasi kodumaale. Kuid veel Euroopa Parlamendis sel nädalal, siis täna hommikul ehk kolmapäeva hommikul toimus debatt ehk et Euroopa Komisjoni ja nõukogu avaldused seoses erakorraliste kliima olukordadega Euroopa riikides ehk kuuma lainega Lõuna- ja Lääne-Euroopas, kus tõesti temperatuurid on küündinud siin 35–40 kraadini. Ma juba teadsin ette, et see debatt siin kisub ja ta läkski nõnda, kus siis vast pooled, kui mitte isegi rohkem, ja eelkõige loomulikult roheliste, vasakpoolsete, kommunistide, liberaalide esindajad seal omad kõnedes karjusid, mismoodi inimesed on, me oleme ise süüdi selles, fossiilkütuste kasutamine on tekitanud erakorralised kliimamuutused, me peame võitlema selle vastu. Ja siis ma kuulan seda ja mõtlen, et kui loll saab üks inimene olla. Igastahes. Ma tegin ka küsimuse ühele siis kommunistide esindajale Saksamaalt, kes väga energiliselt raius seal, et fossiilkütused on süüdi selles, suurkorporatsioonid on süüdi, nemad peavad vastutama, peavad rohkem maksma. Ja lihtsalt ma küsisin nagu retoorilise küsimuse, et muideks aastal 1685, kui ma õigesti mäletan, Londonis Thamesi jõgi külmus nõnda kinni, et seal peeti laatasid ja hobused jooksid. Et tol ajal kindlasti fossiilkütuseid inimesed ei kasutanud ja kindlasti ei saanud olla CO2 heitmeid. Et kuidas küll on võimalik, et tol ajal olid sellised kliimamuutused ehk et nii-öelda mini-jääaeg, kui me fossiilkütuseid ei kasutanud ja mis ajast siis nii-öelda looduslikult kliimamuutused, ütleme päikese mõjul siis lakkasid kliimamuutusi põhjustamast ja hakkas toimuma kliimamuutus ainult inimtegevuse süül ja fossiilkütuste kasutamise süül. Ja siis ta muidugi hakkas uuesti raiuma ja rauskama seal, et keegi peab ikkagi vastutama. Ja siis ma küsin, kes see vastutama peaks? Miks peab vastutama tavaline Euroopa inimene maksumaksja, kes peab maksma kõrgemat kütusehinda, kõrgemat toasooja hinda, kõrgemat toiduhinda poes? Sellepärast, et mingid hullud ideoloogid tulevad välja, et aga näete, see on kõik kliimamuutuste vastu võitlemiseks. Et see on täpselt samamoodi, nagu kommunistid tahtsid saada kõiki võrdselt vaeseks ja kes polnud sellega nõus, saati Siberisse surema või lasti kuklasuga maha. Et täpselt samamoodi on ka nemad täna samasugused radikaalsed kommunistid, kes põhimõtteliselt tahavad ehitada düstoopiat ilma igasuguse teadusliku põhjata ja põhimõtteliselt tahavad inimesed vaeseks teha ja kes pole nõus seda maksma, siis surgu ära. Aga selliseid inimesi on siin parlamendis ja vägagi palju. Küll aga eile siis tuli välja dokumentaalfilm Eestis nimelt sellest, kuidas planeet tegelikult ei põle. Selle autoriks on endine ajakirjanik Hannes Sarv, portaalis vabaduse.ee on see dokumentaal vaadatav. Eile seda kajastas ka Postimehe siis veebiväljaanne, et see dokumentaal on tasuta vaatamiseks. Kestab veidi üle tunni aja see film. Ma vaatasin selle filmi kohe eile ära. Ma ütleks, et väga hästi tehtud film ja väga põhjalikult räägitud just nimelt päris teadlastega, kes ei ole ideoloogid, vaid päris teadlased, kes räägivadki, et mis põhjustel on kliimamuutused toimunud, kuidas on toimunud läbi ajaloo
Näiteks, kust tuleb üldse väide, et on olemas mingisugune teaduslik konsensus selle osas, et kliimamuutused on ainult inimtekkelised. Isegi ma ei teadnud seda enne eilset, et kust kohast on see nii-öelda konsensuse väide tulnud, mis kõlab ju jaburalt, sest üldiselt teadlased ei ole mitte milleski konsensusel, vaid teaduse mõte ongi seada kahtluse alla alati ükskõik milliseid küsimusi ja aina edasi uurida süvendatult, et äkki tuleb esile uusi asjaolusid, mis lükkavad tänase teadmise ümber. Kuid see teaduslik konsensus kliimamuutuste osas tuli nimelt sellest, et alles aastaid tagasi, circa 15-20 aastat tagasi, üks blogija analüüsis justkui teadusartikleid, võttis aluseks 12 000 teadusartiklit, millest 8000 ei olnud mitte sõnagi räägitud kliimamuutustest, seega järgi jäi 4000 ja sellest 4000-st siis umbes 97% artiklitest oli midagigi mainitud kliimamuutustest, kuid mitte põhiteemana, vaid hoopis kõrvalise teemana, mis on 5. järguline. Kuid kuna see oli mainitud sellest 4000, peaaegu 4000 teadusartiklis, siis see blogija tegi justkui nii-öelda väga lihtsa kovalise järelduse, et järelikult on olemas teaduslik konsensus, et inimesed on kuidagi süüdi kliimamuutustes. Eks ta mingil määral loomulikult me mõjutame, aga mitte kindlasti sellisel määral, nagu räägivad vasakpoolsed kliimahullud, kes tahavad meid kõiki surnuks maksustada ja keelustada bensiinimootoriga autosid. Aga seega see film käsitleb väga hästi just nimelt neid suurimaid valefakte, mida üritatakse siis inimestele maha müüa ja millega tekitakse paanikat, hüsteeriat ühiskondades, nii et kõik ongi nõus siis rõõmuga selle kõik jama kinni maksma. Nii et soovitan selle filmi kindlasti ära vaadata. Meil on ka mõte korraldada võib-olla sügisel Euroopa Parlamendis üritus, kus seda filmi näete nii eestikeelsete kui saksakeelsete subtiitritega. Nii et me töötame ka selle nimel, et see film tuua Euroopa Parlamenti, et inimesed, kes tõesti on huvitatud uutest asjaoludest ja faktilistest uuringutest, saaksid siis vaadata filmi, mis on Eestis tehtud ja väga heal tasemel ja väga informatiivne. Sestap, mina soovin kõigile aga ilusat suve jätku. Nagu te näete, on peaaegu juuli keskpaik, aga Euroopa Parlament jätkuvalt töötab. Augustikuu on siis justkui vabakuu, kus Euroopa Parlamendis ja Euroopa Liidus üldiselt mingit tegevust ei ole. Seetõttu see nädala videokokkuvõte on selle siis esimese poolaasta viimane. Taas, kui Euroopa Parlament hakkab aktiivsemalt tegutsema septembris, tuleme tagasi nädala ülevaate juurde ja septembrist on muideks jäänud ainult 6 kuud Riigikogu valimisteni ja täna tundub, et Eestil on veel lootust. Eestil on veel lootust jääda ellu, saada normaalne valitsus, kes ei aja mingisugust kliimahüsteeriat, kes paneb kinni kliimaministeeriumi, taastab põlevkivielektrist elektri tootmise, mis oleks võimalikult odav tarbijatele ja ettevõtjatele ja juhitav ja stabiilne valitsus, kes taotleks erandit Euroopa Liidus CO2 maksule, et me ei peaks kunstlikult ajama omaenda kodumaise elektri hinda kõrgeks. Nii et meil on veel lootust. Septembrist on jäänud veel ainult 6 kuud, hetkel on 8 kuud jäänud valimisteni, kuid igaüks peab minema kindlasti valima, sest kes valima ei lähe, see tegelikult vastutab samamoodi selle eest, et täna on Reformierakonna jõuk võimul ja nad teevad seda, mida nad vähegi tahavad Eesti riigi ja inimeste kahjuks. Aga suvel nautige ilusaid suveilmi, minge ujuma, käige looduses ja taas kohtume juba septembris, vähem kui 2 kuu pärast Euroopa Parlamendist Brüsselist.